Oke, ini pula kita pergi masuk subtopik seterusnya, yaitu pengiraan bayaran balik pinjaman dan bayaran angsuran. Ini contohnya seseorang itu dia meminjam dengan bank, pinjam rumah kah, pinjam dia buat loan rumah kah, loan kereta kah, loan anything lah, barang-barang kah. So dia kena buat dia ada pengiraan bayaran balik pinjaman itu kepada bank dan juga bayaran angsuran. Maksudnya dia berhutang sama bank lah. Oke, so di sini pengiraan bayaran balik pinjaman dan bayaran angsuran ada dua jenis, yaitu faedah sama rata dan juga faedah atas baki. Oke, so faedah sama rata dia adalah contohnya adalah seperti pinjaman yang melibatkan pembelian kereta. Oke, loan kereta kita guna faedah sama rata. Loan pribadi pun di sini. And then apalagi? Loan pribadi contoh rumah begitu. Oke, pun di sini juga faedah sama rata. Lepas itu pembelian barang pengguna, contohnya barang-barang yang mahal-mahal kah, ataupun item-item yang kamu beli di Cotsmemet ataupun beli di apa lagi? Di Havenomen kah, so kamu akan dikenakan faedah sama rata lah. Oke, so faedah sama rata ini dia punya formula ataupun rumus dia adalah A is equal to P plus PRT. So PRT hari itu kita ada belajarkan, PRT adalah faedah mudah. Oke, so kita di sini kita akan tambah nilai P dengan PRT lagi. Oke, so A, dia punya faedah sama rata is equal to P adalah dia punya principal, tambah dengan principal, R is dia punya rate, and T is dia punya time lah, macam biasa. Alright. Oke, so contoh di sini. Ahbun membeli sebuah kereta bernilai Rp70.000 secara kredit. Oke, dia mau beli kereta lah. Oke, so bernilai kereta tuh harga dia berapa? Rp70,000. Oke, so bayaran pendahuluan ialah sebanyak 10%. So Abun kena bayar 10% dulu. Dan bakinya pula akan dibayar secara angsuran selama 6 tahun. Oke, so bank akan mengenakan 5% setahun dengan kadar faedah sama rata. So hitung jumlah bayaran balik dan juga angsuran bulanan yang perlu dibayar oleh Abun. So di sini kita gariskan apakah nilai-nilai yang penting. Oke, di sini ada Rp70.000. Ada lagi bayaran pendahuluan 10%, angsurannya 6 tahun, bank akan mengenakan 5% setahun dengan kadar faedah sama rata. Oke, so kita kena hitung jumlah bayaran balik. So di sini kita akan mula-mula kita akan buat dia punya pendahuluan dulu. Pendahuluan yang dia sudah bayar berapa? Daripada Rp70.000 tuh kita darab dengan 10%, sebab dia sudah bayar Ahbun sudah bayar 10%. So 10/100 darab dengan Rp70.000 harga kereta itu, dan kita dapat tekan kalkulator, you got Rp7,000. So means Ahbun sudah bayar berapa? Rp7,000. So jumlah pinjamannya Rp70.000, just tolak dengan yang sudah dibayar dia Rp7.000. So tinggal berapa pinjaman dia? Rp63.000. Boleh faham? Lepas itu kita pun tengok jumlah bayaran balik. Kita guna formula kadar faedah sama rata, yaitu A is equal to P tambah PRT. So kita punya P adalah Rp63.000 tambah dengan PRT Rp63.000 lagi, darab dengan R, berapa dia punya rate adalah interest adalah 5%, so we change into the percentage 5/100, darab dengan berapakah dia punya time angsuran itu selama 6 tahun. Oke, so tekan calculator, you got Rp81,000 Oke, ini dia punya jumlah bayaran balik. Oke, so dia minta berapa? Hitung jumlah bayaran balik dan juga angsuran. So maksudnya dia ada dua, bayaran balik dan juga angsuran. So angsuran pula, bayaran angsuran bulanan, jumlah bayaran balik itu kita bahagi dengan dia punya angsuran darab dengan setahun. Boleh faham? So Rp81.900 bahagi dengan 6 darab setahun ada berapa bulan? 12. So 6 darab 12, and tekan calculator, you got Rp1,137. Rp1,137.50. Boleh faham? Ini cara mengira untuk kadar faedah sama rata. Oke, mari kita pergi pula faedah atas baki. Oke, faedah atas baki ini, so di sini
cara pengiraan faedah atas baki pula, kita tengok soalan dia, kita baca dulu, yaitu Puan Felicia membeli sebuah rumah dengan membuat pinjaman sebanyak Rp200.000. Oke, so bank mengenakan berapa? 4% setahun dengan kadar faedah atas baki dengan kaedah faedah atas baki. So tempo bayaran dia adalah selama 20 tahun dan angsuran bulanan adalah sebanyak Rp1.215. So hitung jumlah faedah yang perlu dibayar oleh Puan Felicia bagi 3 bulan pertama dan juga berapakah baki hutang selepas 3 bulan membayar. So mesti ada dua yang kita akan cari di sini. So faedah dikenakan, mula-mula kita akan kira dulu faedah dikenakan, yaitu berapa? Kita ambil Rp200.000 darab dengan dia punya interest, oke, PRT sama juga, darab dengan interest, darab dengan masa dia, yaitu 1 tahun lah. Untuk pada masa itu ialah 1 tahun bagi dengan 12 bulan. Oke, 1 bulan untuk 12 bagi dengan 12 bulan. So 1 ini maksudnya 1 bulan daripada 1 tahun. Kita kena kira setiap tahun. So ini 1 tahun punya pengiraannya. Ini 1 bulan punya pengiraannya. Faedah dikenakan. Oke, so kita tekan calculator, you got 666.67 sen. So baki hutang Rp200.000 tambah dengan 667, ini dia punya interest kan, 666.67 sen, tolak dengan dia punya angsuran bulanannya. So tinggal berapa? Tinggal 199.45167 untuk tahun yang pertama. Dia mau berapa? Dia mau 3 bulan pertama. Bukan tahun pertama. Ini bulan pertama. Oke, dia mau berapa? 3 bulan pertama. Oke, so bulan kedua lagi kita kira. Sama juga kita ambil balik baki yang bulan lepas tuh, 199.45167 darab dengan dia punya rate berapa? 4/100. Darab lagi 1 bulan itu. So 1 bulan bagi dengan 12. 1 bulan bagi dengan 12 bulan dapat 664.84. So bagi hutang guna value yang tadi tu tambah dengan 664 yang terbaru punya bulan kedua, tolak balik dengan dia punya ansuran bulanan yang dikenakan. So dapat berapa? 19890.51. Itu untuk bulan kedua. Dia mau 3 bulan kan? Bulan ketiga lagi kita buat faedah dikenakan berapa? Kita ambil yang bulan kedua punya tuh, kita masukkan di sini. Darab dengan dia punya rate masih sama, yaitu 4/100, darab dengan masih sama sebab bulan ketiga kan kita kira setiap bulan. So 1 lah. So 1/12 darab dengan tekan kalkulator dapat 663. So baki hutang dia adalah, kita tambah bulan pertama, baki hutang dia adalah kita guna ini 198.901 ini, tambah balik dia punya interest, dia punya R2, and then tolak balik dengan ansuran bulanannya, yaitu 198.349.51 sen. Oke, ini adalah jumlah faedah. Oke, so ini adalah bagi hutang. Oke, bagi hutang. Jumlah faedah pula kita kira macam mana? Kita tambah sajalah berapa faedah sekarang ni, ada 3 kan? Faedah 1, faedah 2, faedah 3. Kita tambahkan. So kita dapat faedah 1, faedah 2, faedah 3 dapatlah 1994.51. Itulah cara kira baki hutang dan juga jumlah faedah untuk 3 bulan pertama. Oke, boleh faham?